déobhar maithe sa chairde, tá fáilte romh go léir thar neis don sráiseo is mé gimmert Minecraft. Mar a chéann sibh, tá Tigh bra nó agam. Stocha go bhfeicmhíomhar mé is mé a chógant sna grán sa caite. Ach, tá sé críochnathe níos gom agus díonn mé tros beag timpeall. Seo é tosacha tí. Bhís I ddíreach bheith nós tuigín éan. So seo tuig na spidóga gan dabht. Ach, bhís I ddíreach sort tuigín beag a chruthú dhéireann dus na héanaí os mis an spidóg gan dabht. Agus há an chuid is móda fé halamh a sort seomra bháin gom so fé halamh tá go leor bailithe gom ón giad agrán eile leis. Tá stocha tá díomtí gom tá annach chuid íorinne gom ó bhís míonadóireacht gan dabht agus gobar go dtíon míonadóireacht go tuamh te tapig agus hána bhéan mhúr íorin agus chuir san go mór le mo bhailúchan so. Ach am anhásta leis an méid atá bailithe gom, hána chúpla spáners leis na donsúin agus ó son nó asta son uras chairde ór, chairde dhiamant agus chairde íorin, aber ní léon chapal gom go fóil. Ach nuair bheith capal gom, leis sé meisithe gan dabht, leis sé clúdathe, leis a gahéad is fearr hain. Tá bord asar líochtá gom inis, níl mórán leabhar gom ó bhí sé aneachar gom teacht na bath, chun láthair gáilt agus chun leabhar dhéanamh an son. Ach fé mar a chunig bhuir, tá ferim beag nó táil beag stocha agus na bithí go léir ann. Agus beadh nán annach chuid láthair gáilt díobh son, agus beadh nán son na leabhar dhéanamh agus an shelf na leabhar dhéanamh agus beag go bra. Sé rud bhailm dhéanamh Inniubh ná dulgdí an nether, seans go gcéann an portal san fiordom. Ach bhailm dul ann, bhailm cuairt ghad más féidir, bhailm na crín íagsúla a bhaint, agus neidir cad eile má bhíonn a seans agam, bhailm fortress íscint, nó dún do thortaigin íscint son. Ach sé rud is táchtaí fé láthair nach cuairt. Mar bhailm cuairt a chur isteach meisín sicín nó meisín ticín an so. Aber fé láthair cai mé na héad dhéanamh do lá. Well, ní na héad, ach rud so cai mé bheith chuireamach na hí do láimh. Agus bhailm munaméach son, bhailm comparator a chur isteach ach chuige sin tá cuairt sa testáid. Mar sin tá míad dulgdí neidir Inniubh am héin agus dulinn an son, tá míad dul ann agus be míad teiscéal agus dul timpeall lurg na rudaí sin. Agus beag go maith asúla gom. Níos túisce an son rimis minsró dhéanamh. Bhí sa dhéanamh ahris heilníthe ar a CLS chun me héin sort a hypáil. Chuna gochan láithreoire a chur anm stocha. Agus neidir a nibre sé in éachar. Ach, breithim go bhfuil sort Inniubh mar sin anm. Agus rud maith sé hé sin stólam. Ach, bhfuil an tolamh dul dí neidir níis nó bhfuil tú fós a dul bhú héin don tú taipáil stocha. Ceir tá testág díreach. Neidir, há cúpla rudaí gomsa, aber há clúibh agus picóid gan dabht. Agus bhí, bhfuil éon bhí agat. Blúirín rán.
Mar rud san féidirlam níos mó dhéanamh chun bheith siúrálta. Aber há annach chuid ghrianchloch agam an so. Buin cuid den ghrianchloch an so agus den níos mó ráin. Ní bheith mórán testáil stocha má mead míad sláin sin man déimiid steach an mhail. An seilpa go leis, smarad son. Tín an tain graim bí leis. Cinnach mórán cothó táim. Ní róbha agus sé rud ham chomá le dócha haid an bheog ní thugann sé mórán sásamh duit ach ní anan sé ach nirid. Bhíonn sé stigal na feag nómat nó dógus an san dhimíonn sé. Ok. Mach léon dí an nether. Bhfuil na héan rud agam stolam bhfuil. Bheadh leis na hreachtaí an san ná bhachlóch a san. Stachlinn sa fortal. Neidir cadtha ar a Dóibh ach cíimiid. Súla go bhfuil sé slán. Well. Níl sa róbha ná ríre. Tá sé sort agus ar gúlta. agus atla aber gas nó tada gur bhfuil áin tá níl fucking tánach ar tuch na bailí beoga hatí le seo. Am a fiochan timppla na háit an sa ha cuairt san sin rud a habhún agus cuairt sans na héanacht mar rud san níl sé róghán nechar. Há flinten stíl agam ghrianchloch scrúach gom agus há obsidian eile agam. So níl míad cailte gan a fortalsa ach gan dabht is fear é chiamád más féidir. Rá stack dar nóg agam ach seans go mbeidh níos mó testáil níos déanaí cíimiid. Bhfuil tú gá beidir go an seo seo má tip na cin an rud an son stóla mé bhilm neidir druch beag i dhéanamh an son. As gom náfuil sa ró hábháilte ach hasúla gom gomhéad oké. Tug me bailí ar tíomh An bha. Ní bríonn an tuisce an so san ifsin stólam ach tá cauldron agam agus dólam gur féidir isce rúsáid sa chásan. Ach piscéile díonhuid léim beag an son. Leit níos nó nús. Bin fortress de Hartagan agus na piglins ón. So tro son. In an cean nó is dói ní an gná Ní léon is dói mar sin tá sé ró afid. bhfuil Well, 1 second gastig cíime. féile léin. An féidir post na cín sin a bhúla leis a glíomh. Na gaspal. Líródí rast. Níon is jabró bhain son. Dóilm gur an fortress sin an cean nó is dói go bhfuil sé roi afir chuin. Tuigim ní bhlam mé héana chur mhail mar sin ach déanaid iarach an quartz ó sorgiún a bhaint. Mar sin é stocha ceantas na rudaí is mó a bhlam an sa quartz. Mar há sé testáil bhuam den redstone
So bhailim cuid bheagháilt agus an son neidir ní mrán eile testáil. Ba bhailim má chéantú aon cheann de sna craín nótha. Aber chaighdeán a tugtar cheann na bháin có agus neidir mar eolar na cín eile ach bhailim iad son. Tá si sin na gcuid baiom go chuid tain. Se, So má fecinn tú like fair garm nó fair darach so you go just do it na and tuigim tú. Neidir céan anime tugtar sa nether wastes snéan baiom na bhfuil míad fé láthir. Bheadh legan gaig atáir nether Cadé? cén legan gaig atáir nether an seo. Neidir ná ire. Docha bhfuil neidir tugtar ar netherach. Íochtar. So beidir an Íochtar be go bine a tugtar éis. No a tÍochtar socha. Nílim cinnte ach bheith cíal sin socha, an átí seil a tÍochtar. A bhfuil na piglins a bhfuilid sort agro no má héimiid cóngracht dóibh nó taobhlótha me siad a tachuin. Sin an rud nimmer gur bhile má. Neidir hain. Okay, well is dócha gur féidirlinn iad a chachant má héimiid sa seo sort timpplairthe. No, ha ceann fuin son agus níl sé ó hostalin. Se, bhí sé... fuck. Yeah. Tá crossbow aige. Sí, Mar sin agus tá sin lá. Íochtar é a bharú lem bó, lem bhú, ach neidir a gcuirteach san ferrig ar na cín eile. So ní bhela mé sin í anna fé láthir. Yes, óin. Neidir bhfuil míad ró aglaach ina dtaobh son ach dochar bheith cinnte sa chása. Íochtar míad is dócha dul náirde. Big bhfuil sé níos sábháilte thuas an son. Yeah. Gur fara. Neidir han dún fós ann ar a levéalsa ach há sort balle a gcuin. Mar chosint éigean ar líad. No, hána piglins an son seo chuinníd. Bí cuairmach. So nach gur nar fáin chuin ní sperre gan fortress ná an seo. Se. Okay, comméid cuairt sa thugam an cohéid. Ghrianchloch an Íochtar. An Íochtar, sin tugtar éis. Tá sé aníar gúilta ar fad ná na bhfuil míad. Sin eachar mar sin ach neidir buinhead sin gasteile. Gasteile. Na níocha me. Se, ní fíach an idir dé. A cha sé ann a sé bagartar in. Nach muid sus sin. Se, is dócha raimond sa agus cíimiad bhfuil ar rud níos fear ann. Nó slí Tá sé nach sus. Tá sé bhd géin Stoi go bhéan. Is stoi go bhéan can céna é mar sin. Se, is An dócha. can tíh, yeah. Bhfuil sé cheam son. Níl mór an over chuair fantam le ballthóid go. Ile cha méid dám. Stólam gur féidirlam é bharú. Was it na head sin, beidir gur ág sé an gas tíir. Dé sin? I don't know. Beidir gur hit an gas Tuigim. tíir ach stoi nach. Se. No wait. Cím beagán XP an Tá sé son an talent sin. ar leach a bhfuil.
Tá an gastar an tala faoi bhin an ruthe sin. Ach, yeah, some beidir maithe a ggéire éis an áid. Se neidir nílim ró is cuma den go is mó lumsa ach mas man é gáilt duine. Se bhhaim stack cuairt a gáilt ar líad sa a raid bhaile. Stocha go leor san dom fé láthair ach ní le stack nó mar sin a gom. Alright. Speaking there, no, speaking there. Bhís a cuiinmh an láthaine cén ghaelann a bheith ar stack agus bhís a cuiinmh mar sin a bhfuil a focail stack sa chluthe in éair. Like a bhfuil sé scríte sa chluthe nó bine rud a deireann daoine. Tá Eglin tá sé gimach. Tá sé churbach ar an mealach. Tá sé I gcoil rá sinné tá sé sa mealach I dtí muid agus an seach mo chuig ar le rá. Gáil sé? Ar an mealach rá. Ó, címan sanna. Íochtar Googleáil fés na piglins náiríre ach idir. Se gan isce stacar éon sa dul síí anmh. But na bhíon chunáide a chu teach an nús. Náid so bhfuil maid tá sé san air agus mar mí féidir le fachil síos agus an sin háil. Sné. Se níla gom fé láthair ach seanna ficó diamant. Tá sé well, tá sé dúdum le brise níos. Ok. Tánta an henhéin nahu. Tá gur am bailach níos ágáil. Se ná bachlam a ghast ná bí fiochantim seo fiú bhhain. Ó há sé fiochantim seo níos. Awesome. Tá an sin. Ceann cíanna seans a cha sé clós ann. Peck. Se níl an rubha cad sa cleachta dhéanamh ar na líróidí a bhúla. nó bhéidir iad a hachint gomláin. Ach bhailim bheith náí iad a bhúla. Se neidir cá gua sé. Ó, há baim eile stóla man sa leis an soul sand. Ó, an go bheithna. Neidir baim eile ach ó nó, tá sé goram. An héarúd goram an sa. Oh, yeah. Captain. Oh, I'm going to pass it on that. No, me and Fern one thing. Captain Golan Road Shaw, no, probably more so bit. Max side the click. Cnáiad san na bheith? Yeah. Ok. Ó, há cnarlach an san bhain. Over Dóibh. Oh yeah. Oh, second. Well, yeah. Tom Dóibh. So. Relax, Martin. Se há sé mar bhanis. Tám go má leis mó. Na bíam cheistú na bí an áras fé sin. Se. Ok, bhalam netherworts a háilt mas féidir. Oh yeah. Well, it's a whole to the fuss.
Cimach gan na netaport is bós nó an gaú há gotí chu sin. Níl cinnte fésin. Tá plandaí go leor nó na bhaim seo ach ní dulm go an planda sin godíire. Sin snáfuil. Há na crín ann nó há sort idir crín olmhúr an sa féidir do bhaint stocha. Cnálach eile. Is dólam gur aimime é so é seo ach bénach é. No, basalt, sorry. Ó be, ok. Se. Bhada mé mar sin. Basalt, yeah. Ok. Se, scomilm féin basalt. Ó, go leisceil, má bhfuil santa. Oh, bhfuil PvP for sure. Stoch an ghfuil. Ní dólam ghfuil in bach chu go méid ré chuma. Right. Sin bíreach. Tá slúsid gom sa. Neidir málam a baim seo marrán. Man ní lenach dul sans cnarlig. Yeah, well... Neidir. Sans gwyl sé níos fear ná ceann eile mar há talamh ann ar a léad. Yeah. Ní dul an gweithtar ó bhá tá dosíoh gas de na léadráid sin ar dro mar ní bheith bechmaint ná an dúil scopaí na nGael mar. Se. Ceart goed. Tá sin son. Neidir a mó siúd fáfácam fithe ceann na mar sin gom. Ok. Tá sé mar thugam. Ok. Bhfuil tú ghcearra an deod an óstaigh mar dear. Cad é sin? Cad é, an gas. Ó se. Se stocha. Tá go leor rudaí gom níos stocha gur cheartm níos mó dóibh son chágant ag go baile ach thaid gom níos se há nach mór stack gom de cuairt níos so seans gur cheartún bheitthe dul harneis níos ag písín ar líod mar há sort resupply le díanamh agus ní bhfuilm dul istré an so gus gan bheith an portal a bhaintach ríis. An mail chachuthe chuthe ach ní bheith sé linn der sé lom go bhain sé a míon dóireacht mar sin nach féidir leis teachtaí neidir. Neidir cén sort leith é sin ach sin dúirt sin. Cuairmeach reach eilin son nó ní reachach cnálach. Cheappas go dit sé an sannach ní hit. Ok, a sé méhinis. Tá sé. Méhic deo. Idir hardcore a dhéanamh gom an so. Ok, so Hamid. Oh yeah. Come on. So there. Yeah. Oh, shit. Oh, shit. What's it? Most of human so. Annu quartz and out. Ní rud is táchtaí. Oh yeah,
man léan. Is mór a Dúine tro sin. an darathúr right. Se. Bheadh hain, okay, stólam. Ach, se, is féidir chuidas na rudaí a thugam ar neis a roinnt leat. An ná betó gan éad, liganta. Circular format. Se, tuigim de chás. Sanna deacrú dé nar a eilintá a méid a hápacht agat. Sí, obair cruig sna hérad a sé mihan son. Ach, gceolta ar neis sé gan dabht. Okay, Ach fág mas an is sé. tuigim. Sorry. Slán mar sin. Slán go fóil, cíad níos tíana tó. Okay, chairde, I maon ar an isis. Dúitim den ar bortal, mas cuilim cobail sé. Mar bhalam acht a bhaile slán sábháilte. Gus mé maon ar an isis a sé ábhrí níos dacra stocha. Bé léine am chosint. Ach, bós hain, ní chuir san bachar am riamh. Níl cosint testáil bhuaim. I'm nesplach, am láidir, tam fósbeo. Sin raid bhaile inis. Bé lán dhainneamh, lán de chrógach. Na héad mar sin. Neidir, ach, raid sa trosa. Agus dtíanadíarach mé héin a hábhain. Ok, sin tros ma stocha. Chaile muir cara gan dabht. Ní maithre é sin. Ach, feh móga son, há ghrianchloch a gcoin. Tá neidir léanú ar a deile fecht a gcoin ná riire. Ach, há sach ma chur a gcoin leis an neidir, nó leis an Íochtar. Bé go bine táim. Se má se.